Ensartamos 4 mostacillas blancas. Y una mostacilla amarilla. Corremos todo al final del hilo. Dejamos aproximadamente 15 centímetros. Pasamos el hilo por la primera mostacilla, o sea, esta. Pasamos la aguja de derecha a izquierda. Ensartamos 3 mostacillas blancas. Pasamos el hilo por la mostacilla blanca que está a la derecha de la mostacilla amarilla, o sea, esta. Pasamos la aguja de abajo hacia arriba. Ya formamos nuestra primera flor. Ensartamos 3 mostacillas verdes. Cuatro mostacillas blancas. Y una mostacilla amarilla. Pasamos el hilo por la primera mostacilla blanca, o sea, esta. Pasamos la aguja de derecha a izquierda. Ensartamos 3 mostacillas blancas.
Pasamos el hilo por la mostacilla que está al lado derecho de la amarilla, o sea, esta blanca. Pasamos nuestra aguja de abajo hacia arriba. Ensartamos 3 mostacillas verdes. Cuatro mostacillas blancas. Una mostacilla amarilla. Pasamos el hilo por la primera mostacilla blanca. O sea, por esta. Pasamos la aguja de derecha a izquierda. Ensartamos 3 mostacillas blancas. Pasamos el hilo por la mostacilla que está al lado derecho de la amarilla, o sea, esta blanca. Pasamos la aguja de abajo hacia arriba. Ensartamos 3 mostacillas verdes. Cuatro mostacillas blancas. Una mostacilla amarilla. Pasamos el hilo por la primera mostacilla blanca. Pasamos la aguja de derecha a izquierda.
Ensartamos 3 mostacillas blancas. Pasamos el hilo por la mostacilla que está al lado derecho de la amarilla, o sea, esta. Pasamos la aguja de abajo hacia arriba. Continuamos así hasta el largo deseado. Tomamos el broche, voy a pegar primero el macho. Pasamos nuestra aguja por el agujero de la izquierda del broche, de abajo hacia arriba. Pasamos nuestra aguja de arriba hacia abajo, por el agujero de la derecha. Pasamos la aguja por estas 2 mostacillas, de derecha a izquierda. Pasamos la aguja por el agujero de la izquierda, de arriba hacia abajo. Pasamos la aguja por el agujero de la derecha, de abajo hacia arriba. Pasamos nuevamente por estas 2 mostacillas. De derecha a izquierda. Apretamos. Hacemos un nudo aquí al lado, agarrando estos 2 hilos. Pasamos la aguja por la mitad
y formamos un círculo con el hilo. Pasamos la aguja por el círculo 2 veces. Apretamos para formar el nudo. Nuestro broche ya quedará fijo. Para asegurar más la puntada, escondemos el hilo por entre las mostacillas y hacemos pequeños nudos. Yo lo pasaré por estas 3 mostacillas por estas 3 mostacillas por estas 3 mostacillas y haré un nudo aquí. Seguimos pasando por estas mostacillas hacemos otro nudo seguimos pasando por estas mostacillas cortamos el hilo sobrante. Hacemos lo mismo en el otro extremo. Con la otra parte del broche.